Aeropuerto de Córdoba, son casi las 7 de la mañana y hoy vamos a volar a Buenos Aires Aeroparque en un Airbus 320-200 de JetSmart Argentina. Esta es la planta alta donde están los mostradores de check-in y para despachar las valijas. La puerta de vuelos internacionales está abierta por un vuelo a Lima que hay con la TAM. Ya pasé el control de seguridad, la verdad fue bastante rápido porque no había nadie. Había 2 policías controlando, así que fue muy rápido todo. La verdad está muy vacío el aeropuerto, apenas hay 2 vuelos de cabotaje dentro de las próximas horas. Ahí hay un Embraer 190 de Aerolíneas Argentinas que creo que se va a Buenos Aires Aeroparque también. Ahí llegó nuestro avión, es un Airbus 320-200 de unos 5 años y medio aproximadamente, y en su estabilizador vertical tiene al cóndor andino. Buen viaje. Gracias. Hola, ¿qué tal? Les recordamos que los equipos electrónicos deben permanecer apagados en modo avión. We remind you that all electronic devices must be turned off or not mode. Para el despegue, el equipaje de mano debe estar guardado en los compartimentos superiores abajo del asiento delantero y tu mesa debe estar asegurada. Page emergency exit, 2 in the front, 4 in the middle, and 2 in the rear section of the cabin. The emergency
Aires. Buenos Aires nos espera con excelentes condiciones, cielos despejados y una temperatura de 15 grados. Espero que hayan disfrutado el vuelo, la atención a bordo. Desearles un excelente fin de semana. Muchas gracias.